Nyob zoo ib tsoom kwv tsoom tij, tsoom nam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam nyob thoob rau hauv lub qab ntuj no. Kuv yog Ntxhoo Ceeb, Yaj kuv rov qab tawm lug rua saum huab cua no. Kuv tub miss los yog kuv tub tu ncua lug tau ob lub as thiv lug no los yog vim kuv muaj teeb meem tawm kev sab nrau lawm tes kuv txhad le lug has tsis tau. Muaj mej qee tug mej xaav paub mej kuj tog tog hab, ua tsaug ntau rua mej txhua tug lub sij hawm. Cov tsis tau paub los mej, cov kws paub los mej moog qha rua puab hab, vim peb tawm lug ntawm no yog tawm lug qha txug txuj kev noj qaab haus huv tag tag. Kuv txhad le muab kuv tug kheej lug qha rua mej has tas yuav ua le caag peb noj yaam twg txhad le zoo hab yaam twg txhad le tsis zoo. Ntxiv nuav moog kuv yuav qha rua mej txhua nub kws kuv tuaj le hab ntawm no, es kuv yuav qha ib nub ib nub kws yog nub vas xaum, yog nub vas thiv lug txug ncua rua nub vas xaum vas thiv ntawm no, tas txhua nub ne kuv tsuas ho nyob zoo le caag hab kuv cov ntshaav qaab zib tsuas sab npaum le caag, tsuas qeg npaum le caag, tsuas zoo npaum le caag, ua le caag kuv tsuas nyob tau na es kuv yuav qha rua mej. Tam sim no nub no mas kuv yuav noj txiv tsawb rua mej saib xwb os. Taag kig no mas kuv tug ntshaav qeg heev na, yog mej kuv xaav tas sav puas nyob tau lawm es kuv ntsis kuv yuav mam muab qha rua mej. Es tam sim no tes kuv yuav kuaj kuv tug ntshaav rua mej saib has tas taag kig no kuv ua le caag es kuv tug ntshaav txhad nyob le no hab zoo le caag na. Tab sis kuv has rua mej tas taag kig no na, taag kig no mas kuv sau ca rua na, taag kig no yog nub vas thib 5, taag kig no thaum 6 moos 40 no kuv tug ntshaav yog 57 xwb os. Kuv ntseeg has tas 57 mej nyob tsis tau vim tas yaav taag lug kuv tub tsis tau ua tau le no, 70 80 kuv tub nyob tsis tau na. Tab sis 57 kuv tseem nyob tau, kuv tsis ua dlaab tsi, kuv tsuas noj tshuaj haus ib paas dlej lawv tshuaj xwb. Thaum hov nraud rua tam sim no saib yog pes tsawg na, rua qhov taag kig no yog 6 moos 40, tam sim no twb yog 8 moos 39 tes tuab yaam le kws taag kig tuab lub sij hawm na. Es 2 xuab moos lawm es kuv tug ntshaav tsuas hloov caag kuv txhad nyob tau le no na. Qhov ntawm no yog lub cav kws ntsuag ntshaav na. Tam sim no kuv tug ntshaav nce moog rua 88 os. Kuv noj tsib lub tshuaj kws kuv ua na, es cag maab cag ntoo na, hab kuv haus ib paas dlej xwb os. Thaum taag kig no 6 moos 40 yog 57, tam sim no nce rua 88, kuv haus paas dlej lawv lub tshuaj xwb na, lug rua nwg nce le no. Kuv kuj tsis paub tas yog le caag tab sis kuv qha rua mej na. Kuv sim lawm yog thaum sawv ntxuv kuv tug ntshaav qeg le no na. Kuv dlha le kws 20 nas this txug tom hauj lwm na, kuv lub cev tseem tsis tau tuag. Tab sis yog kuv ntsuag es kuv tug ntshaav qeg le no, kuv noj kuv cov khoom es kuv muab ntim ua lub capsule, tsib lub hab kuv haus ib paas dlej tes kuv dlha taug kev mas kuv lub cev khov kho na, kuv lub cev tsis muaj qhov kws mej thaum tug ntshaav qeg no tes mej paub tas zoo cas, tab sis kuv mas kuv tsis muaj qhov tshaib plab, kuv tsis muaj qhov tshee, kuv tsis muaj qhov kub, tsis muaj qhov tawm fws le os, zoo le no xwb. Es kuv nyob tau mas yog le vim muaj kuv cov khoom xwb na. Es kuv qha le rua mej, es kws thaum kuv ntsuag no taag tes kuv yuav moog noj txiv tsawb rua mej saib os. Tam sim no yog tug ntshaav no yog 88, hab yog kws thaum 8 moos 42 na, kuv sau ca es ntsis kuv txhad le qha tau rua mej yog le caag os. Ok, kuv Yuav muab lus qha rau mej ib lub as thiv kws pib hnub Monday tag lug lug txug rau hnub no has tas kuv tug ntshaav no nws sab le caag na. Ces hnub Monday tag lug no, thaum 5 moos 35 kws kuv sawv kuv yuav moog hauj lwm kuv npaj kuv tug kheej nwg nyob 70 xwb na. Ces kuv tsis txhaaj tshuaj kuv tsis ua dlaab tsi tab sis kuv noj peb lub tshuaj, tsib lub tshuaj le no xwb. Kuv ua hauj lwm ib hnub rov qaab lug txug tsev thaum 3 moos 30 ntawd kuv tug ntshaav yog 76 xwb na. Ces txhais tau has tas, tab sis kuv pluag tshais hab kuv pluag su kuv noj thaum 9 moos 30, ces txhais tau has tas hnub no mas kuv tug ntshaav zoo heev no na. Hnub thib ob yog hnub Tuesday vas thib 30 lawm. Hnub no yog kuv tug ntshaav yog 68 xwb na, thaum 5 moos 13 sawv ntxuv os. Ces kuv ua tuab qhov hauj lwm le na, tab sis thaum kuv rov qaab lug txug tsev 2 moos 55, kuv tug ntshaav yog 67 xwb na. Ces txhais tau tas ob hnub no zoo heev rau kuv na. Tab sis kuv paub tas yog zoo le rau mej ces mej nyob tsis laib los, vim mej lub cev tsis txawj ua cov ntshaav qaab zib no tswj mej tug kheej na. Hnub vas thib 1 yog hnub Wednesday, kuv tug ntshaav yog 107 na, yog thaum kws 5 moos 14. Ces kuv noj tsib lub tshuaj xwb na. Kuv moog ib hnub rov qaab lug txug tsev thaum 3 moos 19 na, kuv tug ntshaav yog 84 xwb na. Ces txhais tau tas hnub no los zoo heev rau kuv na. Hnub Thursday, yog hnub Thursday na, kuv tug ntshaav yog 93 os, thaum sawv ntxuv 5 moos 10. Ces kuv noj tshuaj tuab yam nkaus qhov qub xwb os. Ib hnub kuv moog hauj lwm 8 xuab moos rov qaab lug txug tsev thaum 2 moos 58, yog kuv tug ntshaav yog 108 xwb na. Ces txhais tau has tas plaub hnub hov ntawm no mas nwg zoo heev rau kuv. Hnub vas xuv lawm, kuv thaum sawv ntxuv 5 moos 13 na, kuv tug ntshaav yog 86 xwb na. Ces kuv noj kuv cov khoom, kuv cov tshuaj, cov capsule kws kuv ua. Hnub ntawd kuv noj kuv pluag tshais, kuv pluag su lig zog, kuv noj pluag su ntawd yog thaum, pluag tshais ntawd yog thaum kws 11 moos 30 rau 12 moos na. Txhais tau tas 4 xuab moos kuv lug txug tsev thaum kws 4 moos na. Kuv tug ntshaav sab os yog 248 na. Tab sis hnub ntawd kuv noj dlaab tsi na, hnub ntawd kuv noj ib kaug mov nplaum os. Kuv noj ib kaug mov nplaum hab kuv noj ib pob fawm mij kws suav dlawg nyam nyam noj es ntse kua dlej kub tes noj xwb na. Ntsug mov nplaum na yog 248 na, sab heev lawm na. Thaum ntawd yog kws 4 moos na. Tab sis kuv nyob kuv tsis noj dlaab tsi li na, kuv ntsuag ntshaav taag kuv tsis noj dlaab tsi lawm. Kuv nyob moog txug rua thaum kws 6 moos 4 nas this na. Txhais tau has tas 2 xuab moos tom qaab kuv rov qaab ntsuag kuv cov ntshaav yog 105 xwb na. Ces suav hov ntawm kws 12 moos moog txug 6 moos ces yog 6 xuab moos na, kuv tug ntshaav nqeg laib lug rua 100. Yog vim caag kuv txhaj ua tau cov no na? Kuv ntseeg has tas kuv lub cev, kuv muab kuv cov khoom coj moog rau rau huv le thaum kuv pib has rau mej has tas nwg zoo cov xub npus na. Thaum koj noj cov no moog txug huv ces nwg muaj cov khoom no zoo cov xub npus tseem dlha nrug koj cov ntshaav na, es txawm sab me ntsis lawm los nwg nqeg tau lug na. Ces kuv has rua le kws hnub vas xaum nag mo na, kuv tug ntshaav yog 69 xwb os, thaum 5 moos 47 sawv ntxuv na. Yog caag hnub vas xaum kuv txhaj sawv ntxuv na, kuv muaj cov dlej num no ntau ntau tawm rooj hab kuv yuav tsum lug npaaj kuv cov hauj lwm no txhua txhua hnub le na. Ib co tuab neeg mas puab tas 24 xyaa no, kuv ua hauj lwm yeej yog kws, kuv yuav tsis has tas 24 xyaa le puab, tab sis kuv has tas 12 xuab moos tuaj xyaa hnub le na kuv ua hauj lwm li na. Rua qhov hnub no kuv tuaj hauj lwm no ntsib rov qaab txug nraag tsev los kuv tseem rov qaab ua cov hauj lwm. Tab sis thaum tsaus ntuj es kuv ntsuag ntshaav thaum 7 moos rua 8 moos hov na, rua qhov 7 moos 51 no ces yog 8 moos, kuv tug ntshaav nyob 104 xwb na. Ces vas xaum vas thiv mas kuv nyob dlawb mas kuv muaj ntsis noj ntau, tab sis kuv tug ntshaav tsis tau phem hab. Tab sis xyaa hnub lug le no na, kuv tug ntshaav nyob le no ces kuv paub has tas zoo li cas, rua qhov thaum kuv ua thawj thawj zag es kuv tug ntshaav tug A1C nyob 6.2, es thaj mus has rua kuv, kuv tug ntshaav muaj roj nqeg lug rua 105, kuv lub raum tsis muaj teeb meem lawm, nwg nyob no mus le tug tuab neeg tsis mob raum lawm. No ces kuv cov ntshaav twb tsis zoo li no ib as thiv na, txhais tau has tas plaub nub mas zoo ho peb nub mas zoo tsis heev ho ib nub mas zoo tsis heev ho ob nub nrov phem heev lawm na. Yeej yog 150, 200 li lawm, tab sis kuv tus A1C tseem nyob tau li ntawd. Yog li ntawd naj nub no kuv ua kuv cov hauj lwm no es kuv tsis mus ntsib thaj muam li, kuv tsuas yog ntsug thaj muam tham xwb es kuv ua tau li no ces kuv paub tas kuv tus ntshaav tug dlua li yav taag lug lawm, kuv khov dlua li yav taag lug lawm, mas kuv txhad li muaj rab peev xwm lug qha rau saum fuab cua rua mej saib tas yog ua li cas na. Es kuv yuav mus noj txiv tsawb lawm, kuv noj txiv tsawb ob lub txiv tsawb xwb na, saib yuav sab npaum li cas. Es peb mam thaij dluab tom qaab ob xuab moos rua mej saib. Es zoo sab ntau ntsis rov qaab ntsib mej, ua tsaug. Cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam na, nuav yog txiv tsawb na. Cov txiv tsawb peb yeej ib txwm noj hab nyob lub teb chaws no mas peb noj cov txiv tsawb no ntau tshaj plaws. Kuv yuav xaiv ob lub kws luj tshaj plaws noj na. Ob lub nuav zoo li ob lub luj, ob lub nuav yuav luj zog hab zoo li puv zog. Tam sim no na, tam sim no yog 8 moo 49 rua 8 moo 50, yuav lauj txug 9 moo es kuv noj txiv tsawb. Yog tas mej ntsug kuv nyob ua ke no mas kuv xaav kuas mej ntsug kuv noj txiv tsawb hab saib zoo cas. Lwm nub kuv nrhav tau tuab neeg es kuv yuav tsum ua tug tuab neeg kws tsis siv kuv cov khoom saib nws lub cev zoo cas, peb noj saib yuav txawv li cas. Tab sis mas ca saib peb puas nrhav tau tus tuab neeg na. Kuv has tawm no yog mej cov kws muaj nrhav qaab zib zoo li kws kuv na, es mej xaav tuaj nrug kuv ua, es mej xob noj yaam khoom kuv noj, mej xob noj yaam khoom zoo kws kuv noj rua mej, es mej noj yaam mej muaj hab thaj muam muab rua mej, es peb lug ua li nuav rua tuab neeg saib saib yuav zoo cas na. Kuv caw mej cov kws muaj nrhav phem ib yaam zoo li kws kuv, es tuaj es peb ua cov dlej num nuav rua tuab neeg saib es peb xav paub. Tej zag koj tuaj nrug kuv ua tes koj yuav paub zuj zus tes tej zag koj paab tau koj tus kheej hab lawm yom. Peb noj txiv tsawb na, kuv noj ob lub kag li na. Kuv qha rua mej tas kuv noj txiv tsawb mas yog lub txiv tsawb sav kawg nkaus zoo li nuav xwb na. Thaum zoo li nuav koj noj mas tsis muaj qhov qaab zib heev os, hab tseem muaj ntsws xes tsem tsawv. Ua li nuav nws zoo noj lawm. Tab sis yog zoo tshaj no tes yuav tsum kws sob sav npaum li lub nuav hab txhad li na. Tab sis yog sav kawg kag no tes npaum li nuav, hu sav tshaj qhov lub nuav es mej pum dlaim tawv txiv tsawb nuav nyag nyag lawm na. Cov txiv tsawb nuav qaab zib heev lawm noj tsis laib os, kuv los kuv yeej tsis kam noj li ho na. Ob lub txiv tsawb no mas kuv noj ib yaam li kws kuv ib txwm noj noj es yog kuv noj zaub noj mov taag, kuv xaav noj leej tsi txom ncauj tom qaab kws kuv noj tshuaj lawv no los kuv noj li no xwb. Kuv yuav noj ceev quas nrooj es kuv txhad li ncav cuag rua thaum 9 moo 10 es thaum 10 moo tes kuv txhad tau lug thaij dluab mej saib na. Noj nyuaj kawg li, yuav ua rua mej saib kuas yuav tau noj li. Taag ib lub na, tshuav ob lub na. Noj ob lub ntej ntsis yog kuv yuam kev qhov twg kuv rov qaab noj ob lub es tau plaub lub txiv tsawb na. Ho yog tas kuv ua tsis yuam kev no tes zoo heev os. Kuv has rua mej tas sob noj tshaaj ib lub na, heev kawg nkaus noj ib lub xwb, tab sis ib co tuab neeg mas yeej noj ntau tsem tsawv. Kuv tsis tau has leej twg na, rua qhov kuv noj li ntawd kuv has kuv, tab sis sob noj tshaaj ib lub xwb mas tej zag noj ib yaam ntev ntev li no ib yaam xwb tau. Tab sis mej yuav noj tau, kuv qha mej na, yuav tsum muaj yaam khoom zoo moog paab mej ntxuav mej lub cev tag tag li. Qhov kuv has li no, kuv muaj kuv yuav muab rua mej saib ib hnub xwb. Yuav tsis ntev thaum kuv ua cov no tav taag ces yuav tsis ntev os. Yaav taag lug mas txiv tsawb kuv noj tsis laib hlo li na. Taab cov mov ntse dlej xwb tub noj tsis laib, yog zoo li tes peb kawg tuag lawm. Tab sis yog peb txawj ua, peb txawj tu peb tus kheej, peb txawj txuag peb tus kheej, peb txawj siv nyaj txag paab tau peb na. Cov kwv cov tij cov phooj cov ywg na, tus nrhav qaab zib nyob qeg li nuav los kuv has rua mej tas yeej nyuaj sab kawg li rau qhov yus lub cev tsis ua hauj lwm tes yus noj tsis tau dab tsi tes yus naj nub ua tej nam hauj lwm no mas o, meem meem txom kawg li os. Tab sis mas kuv hais rau mej has tas leej twg mob tug ntshaav qaab zib le nuav lawm mas nwg yuav tsum txawj tu nwg tus kheej na, tsob tog lwm leej lwm tug tu. Mej tog lwm leej lwm tug tu le yaav taag lug kuv has mej tes kawg txom nyem le na, kuv has le no xwb. Kuv noj lub tsawb yuav taag ces kuv yuav tau moog su ib plag ces kuv mam le rov qaab thaij rua mej saib. Kuv noj txiv tsawb taag tsho ob lub txiv tsawb yog thaum 8 moo 54 no, es peb yuav saib moog na. Ib plag 10 moo tes kuv rov qaab lug thaij rua mej hab ntsuag ntshav mej saib tas ob lub txiv tsawb sab npaum cas na. Es peb rov qaab sib ntsib dlua, ua tsaug ntau na. Ok, kuv rov qaab moog nyob le ib xuab moos tawm no lawm lauj, es kuv muaj hauj lwm me ntsis tes kuv lug tsis tau le kws ib xuab moos os, tab sis mas tsis ua le caag, yuav luag txug ob xuab moos xwb na. Tam sim no yog 10 moo 49 lawm, tes txhais tau tas yog 11 moos los yog na. Kuv rov qaab lug ntsuag saib ob lub txiv tsawb na nwg sab npaum le caag. Kuv yeej tsis paub le mej hab, rau qhov kuv yeej tsis ua le no. Nub no kuv tawm lug kuv xaav muab cov no coj lug qha kuas paub tas yog dlaab tsi peb noj es tsis zoo, es peb noj taag tsis zoo no peb yuav ua le caag ntxiv na. Kuv rov qaab lug ntsuag tom qaab no yog twb yog ob xuab moos ob lub txiv tsawb na. Peb mam saib saib os tus ntshaav no yuav phem npaum li cas, yuav zoo npaum li cas na. Yog zoo no los mej suav dlawg noj, kuv noj los yeej tau, tes yog tsis zoo no tes peb yuav tau caiv hab lauj, noj los noj kuas peb soj nqhe xwb mas. Es qhov no yog qhov tseem ceeb heev na. Kuv yuav pum sai no los zaum no. Tam sim no yog 125 na, ob lub txiv tsawb kuj tsis phem hab, noj tau hab, tab sis mas mej txhob ua tshaaj qhov no xwb mas. Tab sis twb yog taag kis no kuv tsis tau noj ib yaam dlaab tsi li, noj tshuaj, noj kuv cov khoom los yog kuv cov tshuaj kws kuv ua, kuv ua tes kuv ua tas yog tshuaj na, tab sis yog ib cov cag mab cag ntoo xwb os. Tab sis noj txiv tsawb ob xuab moos tom qaab no yog 125 na, ob lub xwb os. Es kuj tsis phem tab sis mas txhob noj ntau na, yog ib lub mej dlawg qhe ib as thiv noj ib ob zag laib na, tab sis txhob noj tshaaj qhov xwb mas. Nwg zoo hab os, tab sis mas kuj tsis phem, kuj tsis yog zoo zoo heev na, tab sis siv tau. Es qha rua mej paub le ntawd, tej zag mej pum le nuav tes suav dlawg yuav zoo sab txug peb noj txiv tsawb heev heev na. Txhob txhawj, txhob ntshai, tab sis mas txhob muab noj heev dlhau mas. Ua le ntawd xwb na. Muaj dlaab tsi kuv yuav ntsuag cov ntshaav txhua txhua nub Monday pig kig moog txug ncua rua nub Saturday tom ntej no tes kuv coj rov qaab tuaj qha rua mej tas sab npaum li cas na. Kuv txhad le ua caag txhad tau, tej thaum mas kuv txhob txwm muab kuv sab sab es saib nwg yuav nqeg sai npaum li caag rua mej saib tuab yaam hab os. Es kuv yuav lawv tus number rua mej, es kuv hab mej peb zoo tuab yaam xwb na, tab sis mas peb yuav tau ua hauj lwm os. Yog koj hab kuv wb tsis ua hauj lwm tes kuv has rua mej tas kuv lub neej taag lug kuv tsis txawj ua cov hauj lwm no tes kuv txom nyem heev na. Xaav has tas caj tsis tau ua tuab neeg nyob no tab sis mas kuv tub 65 xyoo rua ob mo tag mo kuv lub birthday taag rua lub last week na. Kuv tseem yuav ua hauj lwm nuav moog tom ntej hab kuv tseem yuav qha mej le nuav, tsis paub has tas thaum twg mam xaus, tab sis mas mej yuav tsum ntsib kuv ib nub xwb xwb mas. Es kuv zoo sab nub no kuv lug ntsib mej npaum le nuav xwb. Nyob zoo suav dlawg, thov lub ntuj lub teb Vaajtswv Yawm Saub foom txuj koob moov rua mej kom suav dlawg noj qab nyob zoo na. Es peb sib ntsib rua lwm lub as thiv, ua tsaug ntau na.